Аԥсны аиааира иахьыԥшымра издырҳәалоу ахьӡ, Владислав Арӡынба. Сынтәа аиааира мш иахыҵуеит 27 шықәса. Аха шаҟа иҳаракхеи ари аиааира ахә? Аӷа ихы иаҿагылаз аибашьцәа рзы Владислав иажәа ирзацыз агәыӷрақәеи ирнаҭоз амчи. Ашықәс рацәа иргәылсны иааиуа агәалашәарақәа. Владислав Арӡынба ииубилеитә шықәса инамаданы ирыцаҳҵоит ҳаиҿцәажәарақәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳастудиаҿы иҟоуп Леон иорден занашьоу Закан Нанба, Леон иорден занашьоу Баҭал Тапаӷәуа, Аԥсны афырхаҵа Ҷыҷыкәа Мархәлиа, аибашьра аветеран Рисмак Аџьынџьал, убасгьы Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, акыр иаԥсоу асасцәа. Иахьатәи ҳдырраҭара хацҳаркаанӡа, ҳаиҿцәажәара ҳалагаанӡа ҳахәаԥшыр сҭахуп авидеонҵамҭа. Уи авидеонҵамҭа ҭыхын Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа раамышьҭахь цәыббра 3 рзы Руслан Ҳашыг Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳаирплан аҟны имихуаз аинтервиу ауп. Уажәы аекран ахь ҳааԥшып, анаҩс иацаҳҵап. Са сгәы ишаанаго, нас, иаҳахьыз ахырзаманқәа хырзамануп, избан акәзар, ауаа рыҩнқәа хдырбгеит, ирблит, ауаа ирымаз амал рымырхит, ауаа иршьыз ыҟоуп, ибаандаҩыртыз ыҟоуп, хырзаманс заарцаз ыҟоуп. Аха убасгьы иҟазаргьы, ҳа ҳгәы каҳажьыр ҟалаӡом, избан акәзар, арахь аӷа, Аԥсны иааиз аӷа иара ишиҭахыз иҟамлеит. Избан акәзар, ус акәын ишиҭахыз, мышкы ҩымш рыла, иара дзықәтәоу танкқәа рыла Аԥсны ҳадгьыл аҿы днеины, уа иаанаргыланы, аӡәыр днеимышьҭуазар, урҭ иреихсны ишьны, егьырҭ ибаандаҩыртәны иганы, ҳәынҭқарра зынӡаск иқәхны, иара ииҭаху ҟаҵаны, иртәаны, ҳиршәарц, ҳақәихырц акәын ииҭахыз. Аха уи иагьалымҵит ҳәа са исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, иара Аҟәанӡа хысрада днеит. Аҟәагьы иара дуаҩуп, дуаҩуп ҳәа дыԥхьаӡаны, арахь уалымлан ҳәа анхиаҳәоз, уи далалеит, аха уи ашьҭахь уаҳа шьаҿак изыҟамҵеит. Шьаҿак изыҟамҵеит. Даараӡа иуадаҩызаргьы ҳара ҳаҷкәынцәа, џьанаҭ ироуаат, рыхараҭ бзиахаат, ажәагьы зыԥсахыз, рыдгьыл азыҳәан изыԥсахыз, урҭ ҳара иаҳхашҭуп, хашҭра ақәӡам иҟарҵаз, дара рыдгьыл азы иабашьит, ибашьит, игылт, инармышьҭит, аӷа днармышьҭит, аха ара ажәларқәа зегьы ҳадгылеит. Уи даараӡа ус дуны са исыԥхьаӡоит. Сашьҭахь шәхаҵкы сцеит, ус шәасҳәар сҭахуп, шәгәы кашәыжьыр ҟалаӡом. Ахақәиҭразы нас, жәытәнатә аахыс ахақәиҭразы уқәԥар акәын, ҳаргьы ҳақәԥоит, аха ԥхьаҟа ҳхәыцуеит, ԥхьаҟа ҳгәыӷуеит. Уажәаԥхьа ишазгәасҭаз еиԥш, ари акадрқәа цәыббра мза 3 рзы, 1992 шықәсазы иҟаҵан. Усҟан абри амч ахамырхәара азыҳәан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны иалҵны ицаразы ус еиԥш аиқәшаҳаҭра ыҟан, аха Владислав Григори-иԥа иажәақәа ирнубаалоит ҳаԥхьаҟа ашьаҿақәа игәы иҭаны ишыҟаз. Иабантәаауаз абри амшқәа рзы, раԥхьатәи амшқәа рзы абас еиԥш иҟоу агәаӷьи агәыӷьреи ҳаԥхьаҟа ашьаҿақәа рыҟаҵара азыҳәан? Шәгәы ишԥаанаго, Закан Владимир-иԥа, шәара шәыла ҳалагар сҭахуп. Сара Владислав Григори-иԥа иҭоурых, нас иара иҵарауаҩрагьы имаҵура имаз акәӡам са сызаангылар сзысҭаху. Сара абри аруаа рымаҭәа анааишәиҵа инаркны, убри иара ишинаалаз. Нас иҟалоит аруаа арра ҳаргахьеит, нас ҳазегь арра. Аӡәы абас унихәаԥшыр дудыруеит иахьа арра инеиз, нас ажәытә арра иҟаз старослужащий ҳазырҳәо. Абри Владислав Григори-иԥа иформа иара, нас аибашьра иалагаанӡа зны ара ицо иаауашәа, егьиуашәа делегациак аарышьҭшәа иҟан зны, военныйцәа ааит анырҳәа. Саргьы убра зны иара иохранаҿы убра сахыԥхьаӡалашәа сыҟан зны аԥхьаҵәҟьа. Изхысҳәааз, дцан иаргьы саргьы форма сшәысымҵар ҟалаӡом, аруаа рмаҭәа сшәысҵоит иҳәан, даадәылҵт, аха абри адунеи даақәшәеижьҭеи абри аформа, абри аруаа рымаҭәа иара иӡахны имазшәа, иара изыӡахны иҟарҵазшәа, абас инааланы. Убри инақәыршәаны иара, нас аибашьра ԥхьаҵәҟьа иналага инаркны, ԥхьаҵәҟьа иналага инаркны, иара иприказқәа иҟаиҵоз аграждански приказ иеиԥшӡамызт. Иаразнакы арруаа рприказ еиԥш иҟаиҵо абас амчра ақәыӷәӷәара аарԥшны. Иџьашәымшьаӡоз ус еиԥш иҟоу азнеишьа, абас иаалырҟьаны иахьилшаз? Ҳарҭ, нас аибашьра аԥхьа инаркны ҳаннеи, нас ар рформа зшәыз, аруаа рзанааҭ змаз, егьи амилициа рзанааҭ змаз, сара амилициа рзанааҭ сыман. Абри абра ҳанықәҵ, ацҳа ҟаԥшь аҿынтә, восьмой полк убра атерриториа шәцоит иҳәеит, убра дҳашьҭалан днеит иара. Сара, нас уа иҟаз усҟан иаразнакы зегьы полковникра, буфетчикгьы полковникра иҭаххеит, подполковникра ҟала иқәиҵт рызегьы, аха сара нас амилициа маиорра суаҟәиқәан. Ара уа иҳәан, даасыԥхьан, абра Гәдоуҭа иҟоу рызегьы ааизганы, абри хахьтәи ацҳаҿы уцоит, аҵыс аниас ухы хысҵәоит иҳәеит. Ну, это приказ. Приказ ҳәагьы, нас ҳарҭ, Владислав Григори-иԥа, иара, нас, ихьӡ, имч, иҳаракыра ҳа ҳақәымныҟәо ус ҳаҟаӡамызт. Шәара шәгәаанагарала, абас зықьҩыла иҳаиҳаз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ианақәла, ҳара усҟак акәым, иара усгьы аҭагылазаашьа захьӡу ҳәа акы ҳамаӡамызт, аха иҳаман даҽа мчык, зегь ҳаидызкылоз. Иара Владислав итәы ҳҳәозар, уигьы иман даҽа ҩныҵҟатәи, издыруада, цәаныррақәак, ус убри амҩа шалхтәу аҟара еиликаауан. Шәгәанала, иарбан мчыз уи? Владислав Григори-иԥа иара ихаҭа ахацәа ауп, иџьбароу ахаҵа дууп, иаҳа нас итатугьы иара, сара дахьынӡаздыруаз ала, иџьбароу уаҩын. Насгьы аҭагылазаашьа уи уаҵәы аибашьра ҟалоит ҳәагьы зегьы ҩнуҵҟала гәаанагарак рымаз, аха аӡәгьы издырӡомызт, иаргьы издырӡомызт. Ара, нас, аҷкәынцәа тәоуп, хаҭала Нодар Гәыгәбаа абра дтәоуп. Аибашьра Аҟәа акәӡам иахьалагаз. Аибашьра иалагеит ақырҭқәа рахь ианҭала уа. Аҟәа иааиаанӡа Тҟәарчал аҷкәынцәа, ара Нодар са сеиҳа удыруеит, иҭахеит, иалагахьан. Владислав Григори-иԥа ижәлар андәықәла абри иахьа, иаҳҳәап, урҭ аӡәгьы дрымԥыло, аӡәгьы дырмабашьуа, абра иааины иаагыланы, иахьӡу аӡәгьы ацҳа ҟаԥшьома, агәӡероума, аҷкәынцәа, аибашьра иалагахьан. Иара еиҳабык иаҳазала, аҳәынҭқар иаҳасабала, ижәлар абрахь иандәықәла, ишихәҭаз еиԥш раԥхьа днгылеит. Избанзар, аибашьра ара иааины аҵәҵәа ганы акәӡам ишалагаз, аибашьра иалагахьан уа, аҷкәынцәа уаа ҭахахьан, ақыҭа гәыблра иаҿын. Иара аусураан дахьынӡатәаз, ихы иҵомызт, ишԥашәасҳәари, абри аҩыза ишԥаҟалеи ҳәа, избанзар, сыржьеит ҳәа. Исзыруеит, са уа икабинет аан ҳныҩналан, нас Сергеи Шамбагьы нас уи иҩналан, уаалароуп, уцароуп рҳәаны, ҳара нас уантәи уа аҷкәынцәа аус зуаз ҳцеит Красный мост, аха уа аибашьра иалагахьан, уа ара ацҳа ҟаԥшьаны Гиви Камыгәович, Бесик Џьелиа игруппа, уа иалагахьан Вианор Ашбагьы, урҭ зегьы-зегьы, ишԥашәасҳәари, уа аибашьра цон. Аха иара, сара сгәаанагарала, акы доуп, аиҳабы нас, ишԥашәасҳәари, дақәшәеит, абра Закан ишиҳәаз еиԥш, абри ажәлар ирҭахыз, убри иҟарҵоз, ну, еиқәшәаны иаргьы иҭыԥ алихит. Нодар Тарас-иԥа, уажәаԥхьа Баҭал Иван-иԥа ишазгәеиҭаз еиԥш, иара Мрагыларатәи афронт аҿы, иара ас еиԥш иҟоу ажәыларақәа ианрылага, ҳаибашьцәа рхыԥхьаӡараҿы хаҭала шәыҟан шәаргьы. Раԥхьатәи ҳаибашьцәа ршьаҿақәа уи хыхьынтәи адҵа иазыԥшны иҟарҵаз шьаҿақәаӡам. Ахаҵа данхаҵаха иҭаацәа, иуацәа, иҭынхацәа ихьчароуп, абџьар аанкыланы дгылароуп. Убарҭ шәреиуан шәаргьы, ишԥаҟаз убри раԥхьатәи амшқәа, раԥхьатәи асааҭқәа, здыруада, убас еиԥш адҵақәа рыҟаҵара иалагаанӡа? Нас, уи даара зҵаара бзиоуп, аибашьра ишалагоз лымҳаҭасла, нас, аԥсуа жәлар ирдыруан, аха Баҭал Иванович ишиҳәаз еиԥш, агәрагаҵәҟьан уаҩ дыҟамызт зынӡа, ҳаиҳаб ду аԥхьа днаргылан. Аибашьра ианалагаз аҽны, ҳара усқәак ҳаман, Уахәреи ҳәа иахьашьҭоу убра апост аҿы, усҟан ишыжәдыруа еиԥш, ақырҭқәеи ҳареи ҳаҽшаны ҳаҟан, дара рхазы ҽаџьара игылан, ҳа ҳтәқәагьы убра инеины игылан. Убысҟан абри Славик Доча ҳәа дыԥсхьеит иара, ахәрақәа иоуз дырхыԥсааит, абыржәы ҩышықәса ааҵуеит. Убри иара, сара, нас Валера ҳәа доуп, Когошвили, хҩыкны абри апост аҿы ҳнеит. Убысҟан аҷкәын иқәгылаз Баслахәтәуп, иара ижәла ихьӡ исгәалашәом уажәы. Убыс иҳәеит, ақырҭқәа ҭалеит ҳәа ҳаҳаит, аха иҟоу ҳаздырӡом, абрахь амҩа шәызгәаҭозар, Гиви Ҭурқьиа ихьӡуп. Аи. Суриашеит, иҭабуп, са сеиԥш абас шәагаала доуп. Абри данҳаҳәа, иҟоу гәашәҭа абрахь ҳәа, ҳахҩык ҳашнеиуаз аҽгәара ҳнаӡаанӡа ихыҵны иаауеит авертолиотқәа ҩба, хыхь еихагылоуп, нас абранӡа рмыҟҿаҳәара аҟынӡа рҽеилыхны абжаҩык, абас нас ачкиқәа рымӷәоуп, апулемиотқәа кны амашьынақәа ҳԥылеит. Ҳрыларгәан ҳшааиуаз акәымкәа, иаҳаулак Ԥақәашь ҳамҩахыҵит, ҳара бџьарда ҳаан, ҳара ҳтәқәа апост аҿгьы рыцҳа, нас бџьарлагьы уиаҟара еибыҭамызт, ҟьаԥ-маԥ ҳәа аҩада ихысит, даргьы рмеихст, абра иааилагьежьит, ҳара ҳаиханы Тҟәарчал ҳаннеи, аибашьра иалагеит ҳәа раҳҳәеит, аԥхьа, нас ажәабжь назгаз ирԥылаз ҳауп раԥхьа зла иабаз. Аӡәгьы агәра имгеит, Аҟәа аашәас ҳҳәан, ҟалашьа амаӡам рҳәеит, уа ҳахьнеиз ҟалашьа амам рҳәеит, амра каҷҷа иҟоуп, аӡәгьы агәра имгеит. Убри аҽны убыс иалагеит ҳа ҳзыҳәа, аҽныҵәҟьа нас ҳаҷкәынцәа сааҭк аҩныҵҟала ҩыџьа уа иҭахеит, нас ахәылбыҽха иаразнак ҳҽааибыҭан аҽныҵәҟьа. Ҳара, нас, аперекресток ҳәа иахьашьҭоу убра ажәылара ҟаҳҵеит. Уагь сара саԥхьа абас 3-4 метра Резо Гогиа ҳәа дҭахеит, Валера Кәыҵниа дҭахеит. Убыс аԥхьатәи амшала иалагеит аибашьра, аӡәгьы дыԥшӡомызт. Ҳара, ишԥасҳәари, џьара дҵак ҳаҭан, шәеиха бааԥсы, шәыԥсны шәыхьча ҳәа аӡәы ианбеиҳәеи ҳәа аӡәгьы дыԥшӡамызт. Аҽныҵәҟьа ҳалагеит аибашьра. Уи нахыс нас ижәдыруоуп, нас иҵегь шәҳазҵаар, ишәаҳҳәап, иаадыруа аҷкәынцәа ихадырҭәаап. Анаҩс, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҟынтәи иҟаз ааԥхьара, Аԥсны жәлар рахь иҟаз ааԥхьара, ахацәа, ахьчаҩцәа, аибашьцәа шәахь иҟаз ааԥхьара шԥашәыдышәкылеи, убри шԥашәгәалашәо шәара? Иаҳмаҳаӡеит уи. Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа, шәара? Ишәмаҳаӡеит, аха аӡбахә усгьы шәа шәҟынӡа инеит, аха ишԥаҟаз, шәҩызцәа, шәықәлацәа рыбжьара иара абри ажәабжь шԥашәыдышәкылеи? Шәара шәус шәалагахьан, жәаҳәарада, уи аамҭазы, аха убас шакәугьы. Иҟамзи агәыҩбара зызцәырҵуаз, иҟамзи хыԥхьаӡарала ҳаиҵоуп, мамзаргьы иара бџьарла ҳаиқәшәаӡам, ҳаибыҭаӡам, ари аибашьра заанаҵы идыру усуп, ҳаҵахоит ҳәа зҳәоз, ма ашәара аазырԥшуаз, мамзаргьы агәрагара аазмырԥшуаз. Аԥсуа жәлар ианакәызаалакгьы уԥсадгьылуп, иухьчароуп. Аԥсуа гәы зызҭоу, иааӡоу, зыԥсадгьыл бзиа избо аиаҳәара аҭахӡам. Иҟоу арыцҳара ула ианабалак, нас дус ирылшоз, абџьар змаз, егьи абас рҽеидкыланы, измамызгьы, ааи, рҽеидкыланы рыԥсадгьыл рыхьчон. Избанзар, ҳара Нестор Лакоба даныршь аахижьҭеи арҭ ҳзырҭахымыз ҳдыруан. Ҳара ҳзыҳәан ибзиоу дара адунеихаангьы ирӡбӡомызт. Ҳабацәа ҵаҟа анырҵоз, аԥсшәа иддырҵаӡомызт, абри есымша агәаҟра ыҟан. Раԥхьатәи ҳаԥхьагылаҩ уи дҭадырхеит хәымгарыла. Абри зегьы нас аԥсҭазаара адунеи ахьынӡанаӡааӡо, ажәлар рыцҳара ианақәшәо, Ус аԥсҭазаара ыҟазаап, аԥхьагылоуп, анцәа игәаԥхарала иара абас дцәырҵуан. Аха иахьатәи ҳазлацәажәо аҭоурых ду змоу, аҵара ду змаз, зымшьҭ бзиаз, абри аҩыза арыцҳара дақәшәеит, ҳара уаҩԥсытәыслагьы ҳмаҷын, абџьаргьы иаҳкуаз ыҟаӡамызт, аха иажәа ииҳәоз амҩа ҳақәиҵон, ҳаргьы агәра ҳган ҳаивагылт. Иахьа шәыла иабоит, иаҳхҭысыз даараӡа ирацәоуп. Аха аиаша аиааира агоит. Ҳара ҳаззықәԥоз ҳдыруан, ҳаԥсадгьыл ҳахьчон, аӡәы итәы ҳашьҭаӡамызт. Убри иҟами ауаа зеилкаара бзиа, убри иазхәыцны, ирацәаны иааит, нхыҵ-аахыҵ иааины иҳавагылт. Ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷын, аха абри аиаша ҳзашьҭаз баны, абри иҳавагыланы иахьа ҳахькыланагаз убри ауп. Рисмаг, шәара шәқәыԥшын, аибашьраан, убас шакәугьы, шәабџьар аанкыланы аӷа шәиҿагылт. Иҟазма убас, жәаҳәарада, иара зегь раасҭа ихадоу уԥсадгьыл ахьчароуп, ууацәа, уҭынхацәа, уҭаацәа, аха абри хәыцрақәак ыҟазма, иҳалшару, иҳалымшару, мамзаргьы уи ахәыцрақәа иара усгьы шәааигәара иаашәымгозу? Аҭагылазаашьа ыҟоуп, ԥхьаҟа ицатәуп, уаҳа даҽа мҩак ыҟам ҳәа шәазнеиуазма? Бара ибзианы ибҳәеит, уқәыԥшын уара, уи нас уи хәыҷык данҿоу, ихшыҩгьы цқьа иҭышәынтәамлац, наверное, сара уи хьаас искӡамызт, ҳаиааиуеит, ус агәра ганы сыҟан, уи нас ахәыҷы ажәақәоуп, ус сҳәап, аха сара еиҭа нас аибашьра аҭоурых аҭҵаара саҿуп, иара амза 14 аҽны ирацәаны аӷацәа ҳшьит, убри, ушьҭа уажәтәи сеилкаарала уахәаԥшуазар, убри аҽныҵәҟьа аиааира ҳгеит. 40-ҩык инеиҵамкәан аӷацәа ҳшьит, афицерцәа ҩыџьа-хҩык ҳшьит, атанкқәа хԥа-ԥшьба, акы бжьывхит шәара Тҟәарчал аперекресток аҿ, акы трофеи иаҳгеит абра Аҟәа, акы рыблит бронетехникак Агәыӡера. Иара убри аҽныҵәҟьа ҳа ҳаиааит. Ус сгәы иаанагоит, уи еилкаауп, уи еиҭа аибашьра дуӡӡа ҳзыԥшын, аџьабаа батәын, ашьа каҭәатәын, аха ҳашцо ала, убри аҽныҵәҟьа ҳаиааит, абри аҩыза ахацәа аӡәгьы изымԥшӡакәа аибашьра ианалага, ажәлар гылеит, нас Владиславгьы дахаҵгылеит, ажәлар ргәаҳәара, убри нас иахәҭоу мҩаԥигеит, политик ҳасабҵас, иахәҭаз зегь ҟаиҵеит, илшоз ҟаиҵеит, ианаҭахыз амц иҳәон нхыҵ, ианаҭахыз аиаша иҳәон, ну, иахәҭаз зегь ҟаиҵон. Нас еиҭа иара бзиарас имаз, абра зегь ирҳәеит, уи ҵарауаҩын, уаҩ ҟәышын, ианаҭахыз иҽиԥсахуан, еиликаауан, нас иаҭаху ахымҩаԥгашьа. Сара аибашьра аҭоурых ҭызҵааҩ еиԥш, сара нас исдыруа, абарҭ аибашьцәа ыҟоуп. Нас иара нас хаҭала деибашьӡомызт, иара аполитика аус даҿын, аибашьра дразҵаауан иҟасҵаша. Аҵыхәтәантәгьы аиааира злаҳгаз ажәылара аибашьра дразҵааноуп ишеиҿыркааз, ишыҟарҵаз. Иара ажәлар ахада ҳасабҵас иара аибашьцәа рус ихала ирхәӡомызт. Ишәҭаху дразҵаауан, иҟаҵатәу са сганахьала уи ҟаиҵон, дара рхала ишырзыманшәалаз рус нарыгӡон. Убригьы аруководительгьы ҳасабҵас уигьы даара ибзиан, убрагьы ихы мҩаԥигеит, убриоуп исҳәарц исҭаху. Аҟәыӷара зцыз, аҟәыӷара зцыз, убрагьы нас ишахәҭоу ихы Убра ҩажәак ацсҵар сҭахуп, иабжьасыжьыр сҭахым. Ҳара Тҟәарчал убрантәи абри аҩыза анаҳба, Тҟәарчал ҳара амҩа ҳақәнаҵ, Ԥақәашь ақыҭа амҩала ҳцон, избанда амҩақәа ркхьан убысҟан, Валера ҳәа Нарсиа Тҟәарчалтәи аҷкәын аԥхьа иҭахаз иара иоуп, абри ақырҭқәеи аԥсуааи ианааилалоз, раԥхьа иара иоуп зхы ақәызҵаз убра, аперекресток, нас амҩа ихдаҿ убра дҭахеит иара, аԥхьа иҭахаз иара иоуп. Убри саҩсыр сҭахым, ииашахоит. Уажәы даҽа видеонҵамҭак. Ибҳәоз еиԥшан ибҳәеит бызлалагаз. Иаҟаиҵаз ажәлар ахь. Уи ҟарҵоит, убри ала иудыруеит, аҳәынҭқарраҿоуп узахьаҟарҵо. Ус баша еибашьуазар, аҳәынҭқарра ахьыҟоу ишахәҭоу еиԥш иааиҵеит. Аҳәынҭқарра иаҳасаб еиԥш дгылан иҳәеит, ҳҳәынҭқарра аибашьра иалагеит, ажәлар шәгылароуп ҳәа. Уи азакәан аганахьалагьы иамоуп, избанзар, аҳәынҭқар аиҳабы ианиҳәалак ашьҭахьы, изыхәҭоу зегьы-зегьы инеироуп аибашьра. Уи нас инеиуа, имнеиуа уи ҽакуп, аха уи ҳнарбеит, аха уи аҳәынҭқарра, ҳәынҭқарк иаҳасабала иахәҭаны, ииашаны, ҳәара аҭахума, аӡәы, уи ус ҳгәы иаанагоит, нас ара иԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, еибашьтәуп ҳәа изыԥхьаӡоз дцеит еибашьра, аха ҩнуҵҟала хәыҷык, ишԥашәасҳәари, гәаанагарак ҽак изаузгьы дҟалар ауеит, нас уи зегьы-зегьы еиԥшӡам ауаа. Ҽа ҩбантә неилкаара ҟамлартә еиԥш азыҳәан ауп. Аҭакԥхықәра ихахьы иганы, ҳәара аҭахума, избанзар, уи иаанагоит иара ихахьы, уи ус еилгеит аибашьра, аха ус еилымгазҭгьы, иаҳҳәап. Иара иоуп иаҳа изхараха. Аиеи, убри аҟынтә иахьа гароуп иаанаго. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп даҽа видео-нҵамҭак, уи Урыстәылатәи ажурналист Владимир Лусканов Владислав Григори-иԥа Арӡынба имихуаз интервиу аҟынтәи иаагоуп, ҳахәаԥшып, анаҩс иацаҳҵап ҳаиҿцәажәара. Мы никогда не были сторонниками военного, так сказать, пути решения проблемы и выступали всегда за то, чтобы все эти проблемы решались за столом переговоров. И сейчас, только вчера, Президиум Верховного Совета Абхазии принял обращение Госсовету Грузии, в котором предлагает всё же отказаться от силового пути решения проблем Абхазии, сесть за стол переговоров и вывести войска с территории Абхазии. Я думаю, что все эти проблемы могут и должны решаться за столом переговоров. Мы всегда были и остаёмся сторонниками такого пути решения, потому что военный путь, он сопряжён с гибелью людей, с разрушением всего того, что создавалось поколениями людей. Но это не наш путь, он нам навязан, и мы просто вынуждены защищаться. Владислав Григори-иԥа иқәгыларақәа рҿы, иара абас еиԥш иҟоу аиҿцәажәарақәа рҿы зехьынџьара иазгәеиҭоит Аԥсны, ҳарҭ аԥсуа жәлар ҳшазыхиоу ҭынч мҩала ари аконфликт алҵра, ари апроблема, иара аҭагылазаашьа аӡбара ҳәа. Аха аҭоурых излаҳнарбо ала, ус еиԥш алшара ҳарымҭаӡеит, есааира ҳаԥсыҭбарақәагьы еиҳахон, иҟан хыԥхьаӡара рацәала ажәыларақәа, аԥсуа жәлар ҳзыҳәан аԥсыҭбара рацәа зцыз ажәыларақәа. Убарҭ ажәыларақәа раамышьҭахь, шәарҭ аибашьцәа шәгәы камыжькәа ԥхьаҟа шәызгоз, ишԥалшоз абри агәкажьра аамырԥшыкәа, ԥхьаҟа ицатәуп ҳәа агәаанагара шԥашәызцәырҵуаз, ишәыхәоз арбаныз? Аибашьра еибашьроуп, аӡә дҭахоит, аӡә иԥсы нхоит, аԥсҭазаараҿы иузааигәоу, иувагылоу данҭахалак аҽакала уахәаԥшуеит. Иаҳҳәозаргьы, зегь раҵкьыс Аԥсны лахьеиқәҵаны мшыс иҳамаз марттәи ажәылара 232 ҭахеит. Иахьа 232-ҩык рыԥсы ҭаны иҳамазар, иҵегь еиҵацәар ҟалон, аха иҭахаз аҷкәынцәа хаҵаҵас еибашьит. Аха иара ҳазҿыз уи аҽны аус иаламӡаргьы анацәа, вот, Шьушьаниа дҩықәгылан илҳәоз жәбоит, ари анацәа рыгәы иҭазоуп илҳәа. Ҳаҷкәынцәа ҭахазаргьы рыԥсадгьылаҿ иҟоуп, хьымӡӷ ҳамгааит, ҳаӷа ҳаиҿагылоит, хьаҵшьа ҳамаӡам ҳәа. Убри зегьы ажәлар ирҳәар, анацәа ирҳәар, иахьа Арӡынба Владиславгьы егьизыҟаҵаӡомызт, егьизеиҿкааӡомызт. Аха абри иара, иаргьы игәы шьҭырхит. Ан зыҷкәын зыдызмамызгьы убра иҭахаз иара изы абас иааиртны илҳәеит: иахьа ҳзызхәыцша абри ауп, ҳаԥсадгьыл ҳахьчароуп, уаҵәтәи ҳагьы еицәахоит иахьа ианаҳамхьча ҳәа. Убри аԥхьаҟа ҳагон. Нас ҳаргьы хәыҷык аибашьра зегьы рыздырӡомызт, аха лҵшәақәакгьы ҟалеит џьара. Ҳнапы ианыз аус ахьынаҳгӡаз ыҟоуп, иахьҳзынамыгӡаз ыҟоуп, убри аҽуанарбо, иара аибашьра, хәыҷык аибашьрагьы ҳнарҵеит. Са сгәаанагара акоуп, усҟан абри аибашьра анцоз, иаҳҳәап, аибашьра ҽакала еилгар, сара усҟан сышхәыцуаз, уажә сышхәыцуа еиқәшәаӡом. Избанзар, ус сгәы иаанагон, нас аибашьра ҽакала еилгаргьы, џьара, нас, еицәажәаны, егьины, иаанкыланы, егьины, ҽакала. Иахьа сара издыруеит, ҳара аӡәгьы ара ҳашызнымхоз. Аӡәгьы дынхаӡомызт ара дунеихаан, аԥсуа ихьӡ зҳәо ари адгьыл аҟны дынхаӡомызт, дынрыжьӡомызт. Иашоуп. Усҟан, нас, ари Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳаз ауп, егьырҭ хәыҷык ҳа ҳгәаанагарақәа ҽакала иаҟан, нас, ари ажәларқәа, ну, реизыҟазаашьа акгьы, аха иахьа, иахьатәи аамҭа злоу ала, иааз иара асистема акапитализм иааз егьи, ара аӡәгьы дынхаӡомызт. Убри аҟынтәи сара усазҵаауазар, иаҳҳәап, 27 шықәса, 25 шықәса раԥхьа еибашьуаз сара сырзаҟаз, ну, сҩызцәа, нас сашьцәагьы, иахьеи сара ус саҳа сырзаҟаӡам. Иахьа иаҳа еилыскаауеит иаҟарҵаз усҟан иаҳа. Аибашьра ашьҭахь шықәсык, ҩышықәса, хышықәса, 10 шықәса, 15 шықәса анҵгьы, ус сгәы иаанагон, ну, нас еибашьит, рыԥсадгьыл рыхьчеит, иарбан уажә убри, нас, ахаҵа ихәҭаз ҟаиҵеит ҳәа ус сгәы иаанагон. Иахьа сара ҽакала еилыскаауеит. Убыс, убырҭ ҟазымҵаз, убырҭ ҟарымҵазҭгьы, иахьа ҳаԥсуа жәлар ара инхаӡомызт. Илҳәаз абри, убри сара уажәоуп ианеилыскаа, аха уи лара усҟан еилылкааит. Лара иаҳа, избанзар, лара лгәырҩа сара сзыҳәан аԥсуаа ирымҳәоз, ԥа дымԥсыц, уԥа диумырҵәуан ҳәа, аха лара лыҷкәын сҭаххеит, аха лара еилылкааит. Аиеи, еилылкааит, ари лара лыҷкәын мацара акәӡам, зегьы-зегьы ишырзеиԥш, убри азыҳәан. Иаргьы ҳәара аҭахума, арҭ рҩызцәа адәнақәа аниоу, зегьы ҳәара аҭахума? Игәы шьҭнахуеит. Да, игәы шьҭнахуеит, ҳәара аҭахума, дзусҭазаалакгьы. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп даҽа видео-нҵамҭак, иара ателехәаԥшраҿы зныкгьы иадмырбаӡац, убас шакәугьы аинтернет ахархәагақәа рҿы зегьы бзиаӡа дирдыруа, шәарҭ ҳәарада ижәбахьоу нҵамҭоуп, ҳахәаԥшып. Ахалшени взяли. Кто взял Ахалшени? Артиллерия взяла, а не вы. Кто взял Шрому? Артиллерия взяла, ещё раз говорю. Так же нельзя. Вы только скажите, вот вы здесь поднимите руки, скажите: «Мы готовы сложить оружие». Скажите. Я не буду убиваться, что, мне это больше всех надо, что ли? Видеть, как вы там погибаете? Я не спрашивал здесь. Я говорю, все вместе, если вы хотите, для матери, поднимите руки, скажите, что вы готовы сложить оружие. Я не буду убиваться, что мне? Больше всех надо, что ли? Что я за вами должен бегать? Думаем о том, как вас накормить, как вооружить, что сделать, как помочь. Ну что ж вы? Ари иаазыркьаҿны иҟоу цыԥҵәахоуп, зегьы аҵыхәтәанынӡа шәахәаԥшхьеит, анаҩс еиҳа дыӷьны дцәажәоит. Ари аибашьра даҽа ганк ауп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, избанзар аибашьра еибашьроуп, уаҟа изалыршахаӡом зегьы аплан ишарбо еиԥш, зегьы шазԥхьагәаҭоу еиԥш, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәагьы ыҟан. Ари сымҩашьозар, марттәи ажәылара аамышьҭахь иҟаз еиԥыларан. Иара абас агәкаҳарақәа анцәырҵуаз, абас еиԥш ахҭысқәа анцәырҵуаз, нас аибашьцәа иаадырԥшуаз ара гәкаҳаразма, мамзаргьы ашәаразма, мамзаргьы даҽа ҭагылазаашьақәак ыҟазма? Са сгәаанагара, абра Нодар Тарасович, Баҭал Иванович ҳаижәдыруазар ҟалап, Мрагыларатәи афронт аҿы иҟан, ну, 1000-ҩык, может, хәыҷык еиҳан аибашьцәа, дара хаҭала лабҿаба еибабахьеит, еибадыруан, жәыларак ыҟоума, ак ҟаҵатәума, зегь шәеибадыруан. Абарҭ ауаа, ну, нас, 1000-ҩык, 1500 роума иҟан, убасгьы ахацәа, аибашьцәа, ну, еиҳа иреиӷьыз аибашьцәа мраҭашәаратәгьы афронт аҿы иҟан. Владислав дахьҵарауаҩыз, дахьуаҩ ҟәышыз, абра дахьахагылаз, еиликаауан, абарҭ реиԥш ахацәа уахьгьы еиҳа иацлароуп. Абас гәык-ԥсыкала еибашьуа, нас, абригьы иҟаиҵаз, са сгәанала, еиҳа шьоукы ма исырԥхашьап, абанҭ ахацәа реиԥш, абарҭ еибашьуан арҭ аҷкәынцәагьы, аха еиҳа иӷәӷәаны еибашьларҭ, еиҳа как-то нас. Убри азноуп изыҟаиҵаз, са стәалоуп, абарҭ аԥхьагылаҩцәа аибашьцәа еиҳа ирацәахарц азноуп. Сара ус сгәы иаанагоит. Нодар Тарас-иԥа, Мрагыларатәи афронт аҿы абри еиуеиԥшым ажәыларақәа раамышьҭахь алҵшәақәа ртәы аншәаҳауаз, Мраҭашәаратәи афронт аҿы иҟаз алҵшәақәа ртәы аншәаҳауаз, ишԥашәыдышәкылоз? Зылҵшәа бзиаз ажәыларақәа раамышьҭахь шәгәы еиҳа иарӷәӷәозгьы акәхап, шәгәы шьҭнахуазгьы акәхап, аха ари даҽа ганк ҳәа ҳазҿу ус еиԥш ахҭысқәа ртәы аншәаҳауаз, ишԥашәыдышәкылоз? Абарҭ нас ирҳәоз зегь сақәшаҳаҭуп, аӡәы темак далацәажәоит, аӡәы ҽа темак далацәажәоит, аха зегьы еизганы уахәаԥшуазар, зегьы акоуп ҳазлацәажәо. Аха хаҭа-хаҭала уажә иаҳҳәап, Владислав итәы ҳалацәажәоит, аԥхьа абра ҩба-ажәа сҳәар сҭахуп. Владислав ари аԥсуаа мацара дрыҷкәынӡам, ижәлантә мацара дрыҷкәынӡам, ари ажәлар зегь, адиаспороума, Кавказ иқәынхо зегь дрыҷкәынны дыҟоуп, аԥхьа иргыланы убри сҳәар сҭахуп. Ажәлар агәыӷра ду убысҟан аибашьра анцозгьы идырҳәалон. Аха ихала, абра ииҳәаз ажәабжь, ари сара зегь реиҳа са соума изҭаху, шәаҟәыҵыр саргьы саҟәыҵуеит ҳәа, уи ахаангьы даҟәыҵӡомызт, уи изиҳәаз игәы ԥжәаноуп. Уигьы еилаҳкаауеит. Акы, ҩба, нас ҳара, сара сзыҳәан, убыс иҟан аҭагылазаашьа, Гагра анырга нахыс, сара издыруан аӡәгьы дшаҳзымиааиуаз. Са сзыҳәа убысҟан аибашьра нҵәеит. Инҵәеит, уи иаҵанакӡом, ҳаилгеит, аӷа дақәҳҵеит ҳәа, аха убыс агәра ганы сыҟан, уажәшьҭа ҳара аӡәгьы ҳшизнымкылоз аиааира шаҳгоз. Иҟан агәкажьрақәа, нас, Очамчыра ҳаналалаз, ирацәаҩны агәыԥ аҟынтәи аҷкәынцәа ҭахеит, март аан аҷкәынцәа рацәаҩӡаны иҭахеит Гәымсҭа, аха угәы каужьыр ԥхьаҟа цашьа уоуӡом. Зны-зынла ҳара нас, командирцәа ҳәа иҟаз, ҳгәы иаанагоз акәӡамызт ҳҿы иаҳарҳәоз. Иаарҳәны акәын ишаҳҳәоз. Арахь ҳгәы ԥҽын даара, аха ус ҳҳәон, аибашьраҿы убри иацуп аҭахара, аха уаҵәы ҳҽеибыҭан ԥхьаҟа ҳцоит, ҳмиааир ҟалаӡом ҳәа агәра ганы ҳаҟан. Убри уцымзар, уеибашьыҩ, ҳанҵәеит, ҳҭахеит, уаҳа ҳтәы ҳәагьы ыҟам ҳәа рыгәкажьра ацлоит уи. Зны-зынлагь ҽа гәаанагаракгьы анҳамаз ыҟан. Абри аҟара аҷкәынцәа аҭахалак, ҽазны иҳазгарушь, абарҭ ргәы каҳан иаҳзышьҭыхру ҳәа агәаанагара ҳауан, аха уи ҳа ҳгәаанагара дара идҳарбаӡомызт. Убри аҟынтәи ҳаргьы ҳагәра ргон. Ҳара ҵаҟа-ҵаҟа иҟаз ҳагәра шыргоз еиԥш, ҳара иара игәра ҳгон. Убри аҟынтәи аки-аки еицылан ажәлар шихаҵгылоу аниба, абри иан илҳәаз еиԥш аныҟала, абас ианыҟала, ажәлар еидгылара ҟарҵеит, аӡәы ихала иаҳәа ҟьо ддәықәлеит ҳәа акгьы илшаӡом, ажәлар уцгылароуп. Ирҳәоит, амасар быцакуа узахаҵаӡом ҳәа. Убриоуп аиааирагь ҳзыргаз. Анцәа иҟынтәи агәкажьра ҟамлеит. Нас сара, абас шәара шәеиԥш, саргьы нас хәыҷык шәҟәқәак срыԥхьоит. Адунеи иамҳәаӡац абри аҟара ажәлар маҷны иаҳҿагылаз, 40-нтәи еиҳаны уҩыза иааира ҟамлаӡац. Ус иҟалахьан зны Грециа, абас ҭыԥк аҿы инеины иргеит аҭыԥқәа зегь. Аха еибашьҩык абри иаҵахаз рганахьала днеин, аиҳабы даниацәажәоз, инапы амца иақәҵаны иблит. Дцәажәон, ашьшьыҳәа акгьы ҟамлазшәа, аиҳабы ианиба, ир иман далҵын дцеит. Уи Грециа иҟалахьоу усуп, аха ҳара ҳрыҳәан, ҳрыцҳашьан, шәнаскьа ҳәа раҳамҳәаӡеит. Ҳара шьала икәабаны ҳрақәԥан ҳариааин, иҟарҵаз аҭак рыҭан убыс иқәҳцеит аидгылара аныҟала. Закан Владимир-иԥа, аибашьраан аштаб аҟны иҟаз аҭагылазаашьақәа хәыҷык шәрылацәажәар сҭахуп. Уажә зыӡбахә ҳамоу ас еиԥш иҟоу иара ажәыларақәа иҟаҵаз адҵақәа раамышьҭахь алҵшәақәа еиуеиԥшмызт. Адҵак аамышьҭахь даҽа дҵак аҟаҵара абанӡа уадаҩыз, иара убри алҵшәақәа абас аԥсыҭбарақәа рыцны ианыҟалоз. Насгьы Владислав Григори-иԥа, абри шәнапы злакыз аус дабанӡалахәыз, иабжьгарақәа, шәеицәажәарақәа зеиԥшраз? Ҟазара змоу ауаҩԥсы иахьабалак абри аҟазара илоуп. Владислав Григори-иԥа еибашьҩык иеиԥш, аруаҩык иеиԥш иаразнакы иазҳашьа. Абри ҳазхәаԥшуаз асиужет аҿгьы убарҭоуп. Ауаҩԥсы ииҳәо идыруеит, ииҭаху идыруеит. Аруаҩԥсы акоманда аныҟаиҵо, иҭахшәа, иҭахымшәа, ацәа далоушәа, далҵшәа ианыҟоу, анҭ изыӡырҩуагьы ииҳәо ҟарҵаӡом. Ари шәеибашьуеит, шәмеибашьыр ҟалаӡом. Абас азҵаарақәа иргылт. Уи иара ивагылаз аруаа, ахацәа бзиақәа ивагылан. Уи дивагылан Сулҭан Асланбек-иԥа Сасналиев, уи дивагылан Сергеи Платон-иԥа Дбар, уи дивагылан Владимир Аршба. Абас иҟаз аруаа аиҳабацәа идгылан. Иара идыргылоу, иара ихала иӡбу, абри марттәи ажәылара ашьҭахь еиликааит гәыԥ-гәыԥ маҷла ар аибашьра узиааиӡом. Иӷәӷәоу, еидгылоу ар гәыԥ ҟаумҵакәа, баталионла ротак, баталионкагьы, даҽа гәыԥк, баталионк хәҷык инеиҳау ала аибашьра узиааиӡом. Убри азоуп иара иагьзиӡбыз аибашьра, абри марттәи ажәылара анаанҵәа, еидкыланы бригадак ҟаҵан. Уажәы дивизиа ҳзыҟаҵаӡомызт. Нас иарымҳәози еидгылазгьы, бригадала иҟаҳҵеит ҳарҭ. Иҟаҳҵеит, избанзар арҭ агәыԥ иҟоу, уара, сара Владислав Григори-иԥа адҵа сиҭт, сара аӡәгьы уаҳа сизыӡырҩӡом, иара ида ҳәа зҳәозгьы ыҟан. Избанзар иахьа иара абуфеҭ дықәгылан, иахьа днеин, аподполковник иҟәаҟәа илықәиҵан. Аха уи урҭ нҵәеит дара раамҭа, иаразнакы ирласны инҵәеит, абри жәыларак, ҩ-жәыларак анца, изцәгьыз рбеит ари ауаа рхагылара, ауаа ажәылара ргара. Изхысҳәаауа, абригадақәа аҟаҵара ҳалагеит ҩ-бригадак. Ҩ-бригадак дзусҭазаалакгьы убри аштат иаҵанамкәа аӡәы Гәымсҭатәи афронт аҿы, агәыԥқәа тәақәан, аҩадагьы рызегь ҭаҳцеит ҳарҭ. Актәи абригада аныҟаҳҵа, командирс дҟаиҵеит Мухамед Кьылба, сара начальник штаба сҟаиҵеит. Ҳбригада хеизаҳгоз Афон акәын. Ҽнак бжьахны, ҽнак данымҩуаз ыҟаӡамызт. Иформа ишәҵаны, цырцыруа дҩеиуан, иқәыргыл, бригада ықәыргыл иҳәон, илықәҳаргылон, нас ишәыгуеи? Ишәыгуеи, абас, абас абџьар кны, уи шәоуат. Ауаа адисциплина, нас адисциплинагьы уиаҟарагьы иаразнакы анхацәа ааидсыланы, зжьы ужәыр зтәан еиламгыло ззырҳәо ажәлар зегьы ааидкыланы иаразнакы арра рылхра цәгьаӡын. Урҭ нас аџьабаа рыдбалатәын, нас дара рзы ҳацәгьалар срыцәҳәон, имчны дцәажәон егьи. Ацхыраара шәҭаху есымша сшәыдгылоуп иҳәон, дцот, уаҵәы дмааир, уаҵәы ашьҭахь хымԥада дааиуан еиҭа. Заҟаҩ ацлада, заҟаҩ ҟашәҵада, нас ианааҟаҳҵа, ҳарҭ ҳнеин Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы актәи абригада гылт, ашлагбаум Афон иларгыланы, ҳара ҳада аӡә дҭамло, дҭымҵуа, дисциплина ҟаҵаны, иҭақәазгьы рызегь хахь абарҭ агәыԥқәа иҟақәаз зегьы, рызегь дцаны, рызегьы ашәҟәы иланҵаны, артиллериоума, бронетехникоума, ПВО иҳамақәаз роума, противотанковые средства ҳәа иҳамақәаз рызегьы, рызегьы ашәҟәы ианҵаны, арра рсахьа рыҭаны, зны уи ала ҳалагеит. Убри иара ибзоуроуп ҳәа ауп изызԥхьаӡо, иара ус ауп егьзыҟоу, избанзар ҳарҭ ақьаадқәа иаҳаҩуа рызегьы штатқәа ишәԥхьаӡама цқьа, ишәыгои, абџьар иаҭахуи, абарҭ рызегьы иаразнакы, вот, абри военная академиа далгазшәа, академиа генерального штаба далгазшәа, иара атактикагьы иаразнакы, ицәажәашьагьы абас иаразнакы абра дыруаҩны дҟалеит ҩымз-хымз рыла аибашьра ианалага. Абас урацәажәарц азыҳәан иԥхьан иаҳшәырбаз. Уи абӷагьы умазароуп ус рацәажәарц азыҳәан. Абра Закан ишиҳәаз еиԥш, уаанӡа убасҟак аџьабаа рыдбалан драцәажәон, дара ртәы рыҩнуҵҟа идыруан, абас драцәажәарц азыҳәан. Ицәгьоуп, избанзар уи еибашьра ус иацәажәара. Уажәы амрагыларахь, абра иҳәон Нодар, уажәы амрагыларахь афронт аганахьала абас узрацәажәаӡомызт. Уаҵәҟьа акомандирцәа рҭагылазаашьа иаҳа ицәгьан, иара Мираб Кьышьмариа иоума, Нодар иоума, егьырҭ аҷкәынцәа. Избанзар, арҭ анхаҩцәа иааины, игәамԥхар мчыла уара деибашьӡомызт. Ус уиқәҵәҟьан, нас, ари иара уаанӡа убас иазааидеит, уаанӡа аҩнуҵҟала сагоит, ус ишәҩыкӡам. Иаҭаххар иахьӡу, иара автомат аашьҭыхны аԥхьа ааҵан деибашьыр ауан, уи зегьы ирдыруан уа еилатәаз. Уа еилатәаз агәаӷь ирымаз аҟара иара еиҳаны иман азыҳәан ауп ус дызрацәажәоз. Акәымкәа урҭ ауаҩгьы идыруеит, ус иҟам ауаҩы ус дуацәажәар уӡом. Аха аԥсҭазаараҿы усоуп ишыҟоу, ауаҩы ус дануацәажәо, нас иҩнуҵҟагьы дыӷәӷәоуп азоуп ус дызуацәажәо акәымзар, ус ихьаҵуа уи иакәзар, ус дызцәажәаӡом. Абас еиԥш аибашьцәа дрықәцәҟьан акәымкәа, иаҳҳәап, абри шәгәы шьҭихырц данцәажәоз, иқәгыларақәа раан шәара хаҭала ишԥашәыдышәкылоз, шәгәы абанӡашьҭнахуаз? Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа. Сара уажәы ицәажәара инапы лықәхшаны иҟаиҵаз уи, убри аҩыза алеишәа аныҟамла, аиааирагьы изыҟалаӡом. Уа уажәы, нас, ашьаҟауаа ус драцәажәаӡомызт, аха уа дызқәгәыӷуаз усҟан, абри ҳаԥсадгьыл ҳзыхьчома, ԥхьаҟа ҳазцома, ажәлар ргәы иҭоу ҳзынагӡома ҳәа дызҵааз, дыздгылаз убарҭ акомандирцәа ракәын дзыцәҳауаз. Убра маҷк уск ыҟазаарын хәыҷык иахьахьымӡаз, иахьӡазҭгьы аҽакала иҟалар ҟалон. Абри иҭахазгьы баша иҭамхар ҟалон. Абри зегьы игәы ԥнажәан, убри азоуп инапы лықәхшаны изиҳәа, ари са сымацара соума, ари зегьы ҳа ҳаԥсадгьылуп, ҳа ҳзоуп изыҟаҵо, иҭахаз урҭ рџьабаа абаҟоу, ааӡара ҟазҵаз рџьабаа абаҟоу, убри дазхәыцны дцәажәеит. Нас, избанзар, дызқәгәыӷуаз абра изиҳәаз еиԥш, Дбар Сергеи Платон-иԥа, уи аҵара ду змаз иара иалган иааз, аибашьра рхы ахьцоз здыруаз. Вова Арышба. Аршба Вова, Кьылба, ари сикәыхшоуп, Нанба Закан, Сасналиев. Абарҭ зегьы дрықәгәыӷуан, иҳәатәызгьы иара реиҳәон, аӡәгьы, аиаша иҳәон, аиаша ануҳәалак, зегьы удгыло, ажәларгьы удгылоит, акомандиргьы, иахьа сацәҳаит ҳәа схараны, саназхәыцлак, иара ииашаҵәҟьаны исеиҳәеит ҳәа. Абриоуп иахьа ԥхьаҟа ҳазгаз. Уажәы ҳахәаԥшып даҽа видео нҵамҭак, анаҩс иацаҳҵап ҳаиҿцәажәара. Грузинская сторона, которая пыталась решить проблему взаимоотношений Абхазии и Грузии путём силы, несмотря на то, что в её распоряжении колоссальные вооружения, которые переданы ей российской армией, не смогла решить эту проблему военным путём. Это ещё раз доказывает, что народ, даже очень маленький, который защищает свою родину от агрессии, от оккупации, от уничтожения, он в состоянии защищаться. Лассы-лассы иҟалалоит, ҳарҭ еиҵагылоу абиԥара, ус ҳарҳәалоит ҳаиҳабацәа, аиаша ахьыҟоу шәыздырӡом, афырхаҵа абри акәымкәа, абри иоуп, ара ижәдыруа, ишәаҳахьоу акәӡам, даҽа знеишьақәакгьы шәрыхәаԥшыроуп, аибашьраан аџьабаа збаз шьоук ракәӡам, егьырҭ роуп ҳәа ус еиԥш анҳарҳәало ыҟоуп, аха сганахьала исҳәар сҭахуп, ҳарҭ еиҵагылоу абиԥара уи зегьы ҳдырратә алшара ҳамаӡам. Избанзар, аиашаҵәҟьа, аџьабаа збоз, аџьабаа шибаз аҳәара ицәыуадаҩуп. Шамахамзар ус шәарҭ аибашьцәа ишәҳәаӡом. Нас, ҳара абри, ҳара ҳәа анысҳәа, еиҵагылоу абиԥара аиаша ахьыҟоу, ахыҭҳәаа ахьыҟоу аилкаара азыҳәан ҳамҩақәышәҵароуп. Ишԥаҟаҵатәу абри, шәгәаанагара, Закан Владимир-иԥа? Сгәаанагара, иҳагӡоу убри азы ирацәаӡоуп. Иаҳԥырхагада, иаҳԥырхага иахьа актәи акласс анбан анаахуртуа, аԥхьатәи адаҟьаҿы Владислав Григори-иԥа ипатреҭ аныз. Изԥырхагада иахьа ашкол агәарԥ ианынҭало агимн, аԥсуа игимн аҳәозар? Изԥырхагада иара атекст, агимн атекст ашәҟәаҿы ихаахәыртәуа ианызар? Изԥырхагада ҳҭоурых, аԥсуа ҭоурых, абри ҳаибашьра ҭоурых, иара аԥсуа ҭоурых иахьа, уи, нас, аҭоурыхҭҵааҩцәа рнапоуп, егьиуп, аха ҳаибашьра ҭоурых ыҟаӡам ахала иҩны. Абри учебный пособие ҳәа еиԥш ахәыҷқәа ирдыруа, иалацәажәаратәы маҭәарны иҟаӡам. Аҭоурых общий иҟоуп. Абыжьбатәи акласс инаркны или афбатәи акласс инаркны 10-тәи аҿынӡа шәҟәы заҵәык ыҟоуп. Убри ала зегьы ахыҵуеит. Уи ажәытә аҭоурыхи аҿатә аҭоурыхи рызегьы еилаҵаны абри шәҟәык аҿы. Абарҭ рызегьы иахьа иҳамоу, иҳагу ҳара ҳхы аӡәы иҳаиҳәараны дзыҟоуи, иаҳԥырхагада, ҳахала иаазхәыцны иахьа аиҳабыраҿы иҟоу иҟарҵар, аха абарҭқәа зегьы аныҟаҳамҵалак, аҭоурых рыздырӡом рҳәоит ашкол аҿы аҵаҩцәа. Ҳҭоурых изымдыруазар, ҳара иаҳхылҵыз ҳа ҳҭоурых рыздырӡом. Урҭ ирхылҵуа нас акрырдырраны иҟоума? Убри ҳарҭ иахьа, нас, ҳа ҳҩызцәа, ҳарҭгьы ҳахарзар ҟалап, иаҳхарқәоу рацәаӡоуп. Абри шәа шәабиԥара шәышьҭанеиуа, ҳа ҳҭоурых ҳазхысыз иҵегьы иҵауланы рдыруазар, иҵегьы, ара иуӡо ҳагьаҟаӡам, ара уалаҽхәаратәы иҟоуп. Абра ишәҳәеит шәызегьы, Нодар уҳәан еиԥш, ариаҟара ажәлар маҷ, абриаҟара идуз ажәлар ириааит аибашьраҿы. Аибашьра иалахәыз шәарҭ аветеранцәа, иахьа аибашьра иаламыз ауааԥсыра ҳаибашьуан ҳәа, абри аибашьра иалахәыз рыҽрыдкыланы рыхьӡқәа анырҳәо, амедалқәа, аорденқәа уҳәа убас иҵегьы еиуеиԥшым ҳамҭақәа анрауа, шәара аибашьцәа ишԥашәыдышәкыло? Абри исабҳәаз азҵаара аҭак ҟасҵаанӡа ҩажәак абри Владислав исҳәар сҭахуп. Владислав ажәлар бжатәан акәӡам дшырҭаху, ҳажәлар зегь дырҭахуп, абри зегь ирдыруазар сҭахуп. Шьоукы дыртәӡам, аԥсуаа зегь даҳтәуп. Абри ҳара ҳзыҳәа гәыдуроуп, абри еилаҳкаароуп ҳара. Убри хәыҷык чымазараны иҳамоуп. Аурыс иҳәашьа, приватизировать заслуги и имя Владислава никто не имеет. Он принадлежит абхазскому народу. Это наш великан, это наша гордость. Ҳара ҳаҩныҵҟа ҳаиҿыхара, ҳамчқәа иаҳа иагоит, абри Закан ииҳәаз апроблемақәа раҳасабра аха ҳамаӡам. Ҳара-ҳара ҳаиҿыхоит, ҳара-ҳара анибарҵәара, аибафара ҳаҿуп. Ҳамч ганкахьы абри Аԥсны ҳабахәо ари ҳәа, ари нас аӡә далхны анихароуп, ари зегь еиԥшу ҳауп. Аха ҳаидтәалан ҳаицәажәан иҳахәаша, мҩакы ҳанықәымныҟәа, абарҭ ҳазлацәажәо ҳџьабаақәа зегьы аӡы иагар ауеит. Егьи бара ибҳәаз аҿы сазааҭгылоит. Сара Тҟәарчал ирацәаҩны издыруеит, аштаб идәылымҵӡакәан аҳамҭақәа зауз. Излауоуи аштаб, уара операциа дуӡӡак ҟаҵаны, уара ишьақәургылаз аплан ала қалақь дук ргазар, ак ҟарҵазар, аха уахьгьы егьыҟамкәан. Абранӡа игьалгьало анаградақәа ирыҵаланы иныҟәоит. Сара исҳәалоит, сацәыԥхашьаӡом, уи са саҳәшьаԥеи сашьаԥеи аӡә 14 ихыҵуан, аӡә 15 ихыҵуан. Исываргылан аибашьра зегьы иахысит. Аибашьра ианалга, рсумка хәыҷқәа шьҭыхны ашкол ахь ицаны ашкол иалгеит. Акгьы рымаӡам. Егьырҭ ани аштаб иҩнатәаз, урҭ абра инаркны абранӡа аихаӡа иаҵаԥсит иахьа. Убри хәышықәса раԥхьа Миноборонаҿы аицәажәара аҟан. Сара сҩықәгылан, изгәиалсыз рацәахеит, иӷәӷәаны ирџьаџьан сцәажәеит. Абас снапы рықәскын, Мераб Борис-иԥагьы абра дтәан. Снапы рықәскын, абра шәҭахызар ажәнацәала ишәсырбоит, изыхәҭамкәа абра заԥхьа анаградақәа кыду. Убысгьы ҳалацәажәеит, аха уи знык ари са исҳәеит, аха ари знапы иаку ирҽеироуп. Ԥхашьара аҭахӡам, измамгьы наҟ ирымырхроуп. Ауаҩы игәы ннархоит, аџьабаа збаз, зцәа зхыҵыз, иахьеи уахеи ахы иаԥылоз, иџьабааи аибашьра ааигәара имнеизи. акны иҟалеит, анҭ, ишысҳәаз еиԥш, анҭ ахәыҷқәа акгьы рымаӡам, ани аштаб иҩнатәаз дчаԥо. Нас ҽазны ианыҟалалак урҭ еиҭеигылашаха. Ас иашамкәаны уанрызныҟәалак, уи ари аџьаз азы акәӡам изеибашьуаз, рыԥсҭазаара, рыԥсны азоуп, абри еиқәҳарханда ҳәа, аха ишакәым уанрызныҟәалак, агәынхара рзыннажьуеит. Иабаҳаԥшаари абри аиаша, иабаҟоу аҵабырг, иабаҟоу ахыҭҳәаа, насгьы шәара хаҭала ишԥашәыдышәкыло ас еиԥш ахҭысқәа ртәы аншәаҳауа? Аиаша ахьаҳԥшаауа абра итәоу аҷкәынцәа аибашьра иалахәыз, аџьабаа закәу здыруа, арыцҳара закәу здыруа, абри изырҳәоз еиԥш изыхәҭамкәа ҳәа, са сҿгьы қьаадқәак рыманы сынас. Командаҟаҵаҩыс сыҟан нас актәи аротаҿы. Ақьаад рыманы иааиуан. Аручка анаанукылак иугәалашәозароуп уганаҿ иҭахаз, авертолиот иҭаблыз, абарҭ зегьы уанугәалашәалак, арыцҳара ахьыҟоу. Унапы збаҵоу? Уи уа дыҟан, аснариад каҳан, нас абольница ашҟа дымнеиӡацт ҳәа ақьаадқәа ҩны рырҭоит. Сара сыхәҭак ахь аӡәгьы снапы аҵасымҩӡеит. Анцәагьы ицәшәаӡом сара, абри арыцҳара иҟоугьы рбаӡом. Арҭ ас иҟоу, иара аибашьраан нхыҵ-аахыҵ иҳазааит зынӡа абра имаацызгьы. Ҭырқәтәылантә иаазгьы урҭгьы ԥсуа аԥсы рыхәшоуп, иаат ргәараҭоуп, аха ара иҟаз анахь ицаз ртәы ҳҳәаӡом. Уажә иахьа ҳнапқәа ыргьежьуа ара ианааилак ҳарыкәыхшоуп, уа ицан аԥара ҟарҵеит, рыҷкәынцәа аҵара ду дырҵеит, аҵарамш рҵаат, урҭ рыԥсадгьыл иахәоит, рыхәыҷқәа, урҭ рзегь сҳәаӡом, аха ҳара акоуп иҭаԥсыз, ирыцҳахаз, ихәҭоугьы змам, сара сыԥсуоуп, ҳазегь ҳаԥсуоуп. Абри ҟасҵан ҳәа са исҳәаӡом. Зны-зынла апередачақәа ҟарҵоит, ари иҟоуҵеи? Иҟасҵеи? Ну, избасҳәо, абри ҟасҵан, абри дыскын, абри дысшьын. Нельзя так. Аибашьра иахьа, аԥсҭазаараҿ иахьа ианалагаҵәҟьа абар сикәыхшоуп аџьабаа збаз. Аплен иҩнацаланы, абарҭ роуп раԥхьа изакәыз здырыз аӷацәа ргәы иҭаз. Аха иҟазымҵаз абри ҟасҵан исун ҳәа аниҳәо. Ҳауп иҩны ирызҭо. Избан нас ус еиԥш зыҟало? Иҟаз-зыҟало сыздырӡом, ҳакомандирцәагьы џьоукы-џьоукы ус иҟалеит. Иахьа аибашьра нҵәеижьҭеи 17 шықәса ҵит. Заҟаҩ ҳагда. Заҟаҩ ҳагда, избанзар, аҭоурых здыруаз, ианаамҭаз нас уигьы аӡә днеины дзимацәажәаӡеит. Сара иҟасҵаз, имаҷны иҟасҵо, ирацәаны иҟасҵо, издыруаз иахьа иҟаӡам. Ара итәоу зегьы. Ари сара иҟасҵан ҳәа Закан сикәыхшоуп, аштаб дуӡӡа дахагылан, иара изҳәаӡом. Аха уи, абни, аҭоурыхҭҵааҩ уигьы диԥшаароуп, дҵаароуп. Ҳазлацәажәарц исҭаху атемахь ҳаанагеит, иара иахьатәи аамҭа аҭагылазаашьа. Уажәы ҳахәаԥшып авидеонҵамҭа, анаҩс иацаҳҵап атема. Главное, должен быть сохранён суверенитет Абхазии, но должно быть разумное сочетание этого суверенитета с объединениями с другими республиками, другими государствами. Формы конкретные могут быть найдены. Хотел бы отметить, что, во-первых, абсолютно суверенных государств вообще в мире нет. Даже любое государство, суверенное государство, любое великое суверенное государство, оно, являясь, скажем, членом сообщества, Организации Объединённых Наций, должно в какой-то степени ограничивать свой суверенитет, руководствуясь теми принципами, которые господствуют в Организации Объединённых Наций. Ари анҵамҭа аибашьраан имҩаԥгаз апресс-конференциа аҟынтәи иаагоуп. Апресс-конференциа иалахәын ҳжурналистцәа, инарҷыданы аҳәаанырцәтәи ажурналистцәагьы. Зҵаарас ирҭаз Аԥсны аҳәынҭқарра акаҳасабала анаҩстәи ашьаҿақәа зеиԥшрахо, иарбан статусу иаҳа иаҳнаало ҳәа. Араҟа макьана аибашьра еилымгаӡацызт, аха Владислав Григори-иԥа Арӡынба анаҩс ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы далацәажәон, дазхәыцуан. Иара дзызхәыцуаз иахьа иҳамоу иҽҳарԥшуазар, изеиԥшрои ҳҭагылазаашьа, ҳаззыԥшызи, ҳаззааизи? Иаанагоит, ари Владислав Григори-иԥа иԥхьан, ами, ишаҳҳәаз еиԥш, ианаҭаху иҽаԥсахуа, арагьы макьана алҵшәа шыҟало аҭагылазаашьа издырӡомызт, аибашьра мҵәаӡацызт ҳәоуп са ишыздыруаз. Аибашьраан иҟаз, имҩаԥгаз апресс-конференциа акәын. Усҟантәи аҭагылазаашьа азыҳәаны абас акәын ахымҩаԥгашьа шымҩаԥгаз, ииашаны имҩаԥигон. Шәа ижәдыруазар акәхап, аибашьра ашьҭахьы, иарбан шықәсоу сгәалашәом уажәы, аха Владислав Гәыриа-иԥа иинициатива алаҳәара аҭахума, егьырҭ ҳполитикцәагьы алахәын, егьи ианидикылаз ақырҭқәа ргьежьтәуп Галҟа ҳәа. Шәгәаламшәои? Уи уажә хәыҷык ҽакала сеилырымкаар сҭахым, аха убрысҟантәи аҭагылазаашьа убыс, ишԥашәасҳәари, аԥҭақәа хчыланы иҟан ҳа ҳҳәынҭқарра азыҳәан, убри иҟаиҵаз ԥхьаҟа ашьаҿа ҟаиҵеит, аӡәгьы акгьы изымҳәо. Усҟантәи аамҭа азыҳәан ус иаҭахын, избанзар, ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп. Владислав Гәыриа-иԥа дунеихаан иҳәаӡомызт, ҳара ақырҭқәа ҳариааит ҳәа. Иҳәон, ҳара ақырҭқәа рҟынтәи ҳҽы ҳацәаҳхьчеит ҳәа. Ҳариааит ҳара ҳҿы, уриааит иаанагоит, уцаны иахьӡу Қарҭ абираҟ ахыргыланы иахьӡу уиоуп. Ҳара иҳалшеит ҳҽы ҳахьчартә еиԥш. Ҳара убри аҩыза аманшәалара ҳауит, аманшәалара. 150 шықәса, ргәы иҭаз. 150 шықәса раԥхьа ҳзеибашьуаз зегь раԥхьа ҳара ҳҳәынҭқарроуп ҳәа ҳхарҵеит. Адунеи аҟны иреиҳау зегь ҳҳәынҭқарра. Уи са сгәы иаанагоит, ауаҩы иҩыза аманшәа аҳәара аҭахума, уи ахала имааӡеит. Абра аҷкәынцәа итәоугьы зегь раԥхьа иргыланы иҭахаз, убырҭ рыбзоурала, иара Владислав Гәыриа рыцҳа иаԥхьа днаргыланы, рыбзоурала иҟалеит. Баҭал Иван-иԥа ибзианы иҳәеит, аибашьра шцозгьы Владислав ицәажәашьала иибоз аԥхьаҟа ҳԥеиԥш атәы далацәажәон. Убра дахьцәажәоз, аиааира згаз иеиԥш дцәажәон. Ҳаӷацәа ақәыҳҵахьеит, нас ушьҭа аиқәышаҳаҭрақәа аҵаҳҩуазшәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәы. Уи ииҳәоз зегь бзиан, сара хаҭала хәыҷык, нас, иаҳгәамԥхо рацәоуп, ирацәаны уажәтәи ҳаамҭа ҳҭагылазаашьа ҳшыҟоу ала, аха абри нас адырраҭара иалагӡаны, нас, знапы алаку ирыҵасҳәарц сҭахуп, абри аҳәынҭқарра абиуџьет ҳадаҳкылоит, аҳәынҭқарра аус ауеит, априоритетқәа ҳамазароуп. Са сгәаныла, шә-миллионк, 50 миллионк ирацәаӡам шықәсык ахь абри аидеологиа иадҳәалан. Шәара ишәҳәон, аҭоурых аҭҵаара аҭахума, аидеологиа аҭахума? Приоритет ҳамаӡам. Ну, ус са избоит, аҳәынҭқарра аганахьала, но аҳәынҭқарра иара ахаҭа ацәыхьчара, ажәлар хәыҷык рыцхыраара уи иаҿуп, аха приоритетны ак ҟалар, программак ҟалар, аҳәынҭқарратә программа, аҳәынҭқарра иҟанамҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аҳәынҭқарра ажәлар ианадгыло, усгьы ҳадгылоит аҳәынҭқарра, ҳусқәа ҳманшәалахоит. Абриоуп, егьыс зегь ҳабзиоуп, априоритет ҳамаӡам, са стәала. Приоритетк алаҳхыр, убри, вот, аибашьра анцоз приоритетк ҳаман аӷа иқәцара. Ажәлар зегьы аҳәынҭқарра иҳаргылаз амчқәа зегь уахь иҳашьҭуан. Уажәшьҭа приоритетк ҳҳәап, акы, ҩба, аиҳабыра ирҳәар, ажәлар иахаҵгылоит, иҟаҳамҵо, иҳалымшо акгьы ыҟаӡам. Аибашьра ҳаналацәажәоз, исыман зҵаарак, ибжьасыжьыз, убрахь ҳаиасыр сҭахуп, даҽазнык исышәҭозар алшара. Аибашьраан ақырҭқәа диверсиак ҟаҵаны, диверсиак рылыршаны Владислав Григори-иԥа дҭаҭырхазгьы, анаҩстәи ҳԥеиԥш зеиԥшрахоз, ҳаибашьра аԥеиԥш зеиԥшрахоз, иааидкыланы ҳҭагылазаашьа шԥаҟалоз? Шәазхәыцхьоума абри азҵаара? Политическая оценка. Агәаанагароуп, уи агәаанагара ануаламцәажәозар, иҟалоз ҳәа аҳәара даара ицәгьоуп. Уи ажәлар аниаҟара шьа каҭәаны иаагыларымызт, аха ҳҳәынҭқарра ҽа формак аура ауан, ҽа цхыраарак ҳаҳәар ауан, ҽакала иҟалон. Иҳамоу иахьа ҳҳәынҭқарра хәыҷык ибжатан иҟалар ауан. Уи даара ицәгьоуп. Ирлас ҳаилгаргьы ауан, ишыҟалоз уаҩы издырӡом. Ари иаразнак уажә иаахҵәаны, Владислав дуӡӡа данҳагха аҽны, ажәларгьы ргәы жәакала ргәы каҳауан. Ажәлар ҽакала агәаанагара роуан, ари аҩыза ауаҩ дуӡӡа данҳагха, ҳаргьы ԥхьаҟа ҳазцом ҳәа агәаанагара роур ауан. Мамзаргьы абри ихы зқәиҵаз, ҳаԥсаанӡа ҳадгылоуп, ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа рҳәар ауан, убысоуп сара иаҳагьы сшақәгәыӷуа. Закан Владимир-иԥа, шәара шәгәаанагара? Сара иаахҵәаны ажәакала, аҭак сзаҭаӡом ари азҵаара, избанзар, нас, уи анцәа иаҳзааишьҭыз абри аҭагылазаашьа хьанҭа ҳанақәшәа, ишьҭызхуаз, убри ишьҭызхуаз анцәа даҳзааишьҭит. Уи ашьҭахь, нас, иҟалоз абри Владислав Григорьевич аибашьра зцоз убри ҳаӷа иҭадырхар, иҟалоз сара исыздырӡом, сазымхәыццызт. Аибашьра ианалагаз, урҭ аԥхьа иҭахақәаз аӡә дықәгылан иҳәеит, шәеибашьы ҳәа акәӡам изеибашьуаз. Сара зыӡбахә сымоу аибашьра абжа шьҭахьҟа иныжьны ианыҟаз афронт аҟны иеибашьуаз ауаа арахь иуа ҽа ҭагылазаашьак аан, иаҳҳәап, иугозар. Урҭ ирдыруан, ма еибашьны иаиааир акәын, ма дара ндырҵәар акәын. Уи даҽа мҩак ани ыҟаӡамызт. Дад бҭахызар ари дад, ани дад, уи дара рзыҳәан акгьы, аха ишәхашәмыршҭын, усҟан аполитика аганахьалагьы апарламент ӷәӷәа ҳаман. Нас Владислав Григорьевич-иԥа ивагылозгьы рацәаҩны иҟан. Ну, са сгәы иаанагоит, уи анцәа умҳәан, анцәа иҟаимҵеит, нас анцәа иҳәаны. Нодар ишиҳәаз еиԥш, згәы каҳауазгьы дубарын, иаҿагылозгьы, ҳара ажәлар ргәаанагара са усазҵаауазар, ари аҵыхәтәанынӡа имнеир ауӡомызт. Иара ихаҭагьы дазхәыцхьазар ҟаларын абри аҩыза, сҟамлар ишԥаҟалари ҳәа. Аха амҩа изқәиҵаз. Иаҳагьы, нас, иҟоуҵо иара усгьы ишықәс изнымҵаӡеит. Абри зегьы дызрызхәыцуаз иаргьы дыблит. Абри зегьы еиҿкааны, абри зегьы амҩа иқәҵаны, са сҟамларгьы иҟаларыда, нас акыр рзацҵарым, абри зегьы ахәыцра аҭахуп, ииашаны ари ашәҟәгьы унапы ашаҵоуҩума, ҽакоума, ҽакоума. Илшоз зегьы ҟаиҵеит, дызқәгәыӷуаз ивагылазгьы ыҟан. Иахьа са сҟамлар, нас схы ихеиҵкыло иашаӡам, аха иназгоша уи аԥсуаа рҿы иҟалароуп. Ԥсҭазаараҿы ари дкомандирын. Агь ҳазҳәаӡом. Да, это командирцәа анҭахалак, ҽаӡәы нас, ҳәара аҭахума? Иара иаҟара изыҟамҵаргьы, ҽаӡәы ус адунеи шоуп. Ус ргәы иаанагозар ҟалап, уажә шьоукы ҳаԥсҭазаараҿы дара рыда уаҵәы аԥсҭазаара ҟамлошәа хымамоу. Дара рышьҭахьгьы, ҳашьҭахьгьы ҟалоит, иаҳагьы еиӷьынгьы ҟалар ауеит. Хәыҷык еицәаны иҟарҵаргьы, иахьцалак иҳазкажьӡомызт амҩа илихыз. Иаҳагьы, избасҳәо, ирӷәӷәаны иҟаҳҵон. Иахьатәи ҳаицәажәара, ҳаизара зызку Владислави аруааи, Владислави аибашьцәеи реизыҟазаашьақәа, аиааира амш азгәаҳҭоит, абар, иаарласны. Убри инадҳәаланы аҵыхәтәантәи авидеонҵамҭагь ҳахәаԥшыр сҭахуп, уаҟа Владислав Григори-иԥа Арӡынба аиааира амш аҽны ҳажәлар рҿаԥхьа дықәгылоит. Подобно тому, как рано или поздно прекратится этот дождь, исчезнут тучи и появится солнце, так и рано или поздно наши надежды станут реальностью. Чтобы этот час Чтобы этот час наступил, необходимо крепить единство всего многонационального народа Абхазии. Только вместе мы сможем одолеть экономические трудности, усилить борьбу с преступностью, защитить наше Отечество. Мы можем справиться, если будем все как один. Да поможет нам в этом Великий и Всемогущий. Анцәа илԥха игәыԥха шәымазаат, аҭынчра, агәыцқьара, абзиарақәа зегьы бзеиӷьасшьоит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба абра ииҳәо ажәақәа, иидеиа хада аԥсҭазаара аларҵәара залыршахама абасҟак шықәса рышьҭахь, раамышьҭахь, насгьы игәҭакқәа рҟынтәи аԥсҭазаара заларҵәара ҳалшази иҳалымшаз, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу иарбан усқәоу? Сара усазҵаауазар, ус сгәы иаанагон абри аибашьра ҳанеилга ашьҭахь, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы ҳхарҵоит, ишԥасҳәари, нас, ҳара ҳус иашоуп убри аҟынтәи ҳаилыркаауеит, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы Аурыстәыла инадыркны ус сгәы иаанагон. Аха уажә ԥыҭк аамҭа анца иагәасҭеит, ҳара, нас, иҵыз жәбоит, ҳара Урыстәыла аҳәынҭқарра, иахьӡу, ҳҳәынҭқарроуп ҳәа ҳаԥхьаӡаны, аиқәшаҳаҭрақәа ҳнырҵеижьҭеи шаҟа шықәса ҵеит, аха аҭоурых аганахьала иугозар, Рисмага, ари ирласны имҩаԥысыз усуп. Аҭоурых ду ала уахәаԥшуазар. Ус рҳәалоит, нас, Аԥсны аҳәынҭқаррақәа зегьы-зегьы, нас, ихарымҵаӡац ҳәа. Израильгьы аҳәынҭқаррақәа зегьы харымҵаӡац. Иҟоуп аҳәынҭқаррақәа егьырҭ зегьы ихарымҵаӡац. Ҳара иаҳа-иаҳагьы амч змоугьы. Ну, нас, шәгәанала, иахьазы иҳамоу алҵшәақәа, уигьы ҳазқәымгәыӷуаз, аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟалаз. Иаҳҭахын. Аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟалаз акоуп. Издыруеит, знымзар-зны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳашхарҵо. Ҳаргьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы ҳәара аҭахума, ООН-гьы ҳалалоит, усҟан иара ООН ҳәа зҿу ҟалар, иахьӡу иҟало сыздырам, аха, ҳәара аҭахума, уи, аха зегь раԥхьаӡа аҳәынҭқарра, ажәлар иқәынхо хьчазароуп акы, ҩба, ируа ус рымазароуп, хԥа, абри ируа ус ала рхы бзианы иныҟәыргозароуп. Ҳәара аҭахума, аԥхьаҟа имԥшуа еиҳа зҭахым, ҿиашьагьы иоуӡом, ҿиашьа иоуӡом. Ҳәара аҭахума, ҳара есымша иацаҳҵалароуп, аха иахьа иҳамоу ауаҩы аԥсуаа ирҳәоит, иак-иак иҿурԥшыроуп, егьырҭ шынхо мбакәан, уара ухы рыдумкылакәа иуҿаумырԥшыкәаны иузгәаҭаӡом. Нас ацәгьеи бзиеи, нас, ҳәара аҭахума, ҳара иаҳҭахуп иҵегь иҟаларц, иҵегь иҟалароуп, еиӷьхароуп. Сагәгәа-иԥа иахьа ишизкуп шысҳәо, иара ибеит, дычмазаҩын ҳәара аҭахума, аха иара ибеит Урыстәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳара ҳашхарҵаз. Уи сызгәаанагала иара џьара бзиарак аҟазарагьы иара ила ишабоз иҟалеит уи. Ииҳәоз зегьы ила изабоз иҟалеит. Аиеи. Уи иҟамларгьы амуаз. Ҷыҷыкәа Анатоли-иԥа, шәгәаанагара. Иҳалшаз, иҳалымшаз, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа. Владислав Григори-иԥа игәазыҳәарақәа абанӡа ҳзынагӡеи? Иҳалшоз зегь ҟаҳҵеит, иара абыржәы ицәажәара ҳаԥхьаҟа, уаҵә, иара убас дыҟан, уаҵәы иҟалоз иара иҳәон, идыруан. Абыржәы абра дахцәажәоз ииҳәаз, абри аибашьра ҳаиааит, ҳаԥсадгьыл ҳахьчеит, ҳхы ҳахьчеит, аха убри аамышьҭахь дызлацәажәоз апреступность, аӷьычра. Вот видишь, вот дахцахьаз. Абыржә ҳара аӡәы ус иҟоуп аԥсҭазаараҿы аибашьра ҳаиааит, аха абри аҭынчра иаҳа аиқәырхара цәгьоушәа иахьа. Ну, са сгәаанагароуп. Уи аҭынчра ыҟаӡам ҳҳәаӡом, аха хәыҷык иаҳцәыцәгьах. 27 шықәса ҵит, аӡә дрыцҳаҳшьеит, анс ҳҳәеит, арс ҳҳәеит. Абри аҭынчра хәыҷык, ҳазегь абри аибашьраан ҳзеидгылаз еиԥш ҳаидгылар, ауаа еилаҳамхыр, аус мукәа ари аҭынчра ҳзеиқәырхаӡом. Есымша аӡәы Урыстәыла ҳацхраауеит, ак ҳаҭ ҳәа есымша ус ицәгьоуп. Уск уны ҳаицхырааны апату еиқәаҳҵар, иҭахаз рџьабаагьы уа изҳәаша ҟалоит. Иҵегь абра иԥшӡахоит, усгьы иԥшӡоуп, аха ажәлар аауеит, иҳавагылоит. Ауаҩы иԥсы даныршьуаз иааз, даныршьуаз иааз. Иахьа аҭынчра аныҟала, даара иргылоит, иҟаиҵоит. Иахьа еибашьра абра итәоу. Ирҭахуп зегьы, ауаҩԥсы ус дыҟоуп. Аҳамҭа дуқәа, амедал дуқәа. Аха ари Аԥсны афырхаҵа соуеит, ҳаҟәак аибашьра раԥхьа уагылар, хы патронкоуп иуҭаху. Уи уиалагьы, уи уақәгәыӷныгьы узыҟаҵаӡом. Убри зегьы иахьа абра дцәажәара, иҟаҵара, ииҳәара. Аха аҵара абри ила иабаҵәҟьаз? Абри ила иабеит. Аха нас абри иаҳзаанижьыз аҭынчра ҳамч ақәхароуп. Закан Владимир-иԥа, иаазыркьаҿны. Сара зынӡак иаазыркьаҿны исҳәар исҭаху убри ауп, Владислав Григори-иԥа дыҟамижьҭеи иахьа 10 шықәса ҵуеит. сынтәатәи ашықәс. Убри иара иибаз аҳәоуеиқәшәара ҳажәлар ирымаз, абри иахьа иаҳцәыӡуа, иаҳцәыӡуа мацара ҳауеит 10 шықәса. Убри изимбоуп иара, дылҳхагыланы ҳахааигаз, уи ашьҭахь ҳарҭ ҳазҿу еинаалаӡом, зынӡак амҩақәа еиқәшәаӡом иахьа, абас сгәы иаанаго. Ҭабуп, Нодар Тарас-иԥа. Нас, дасу игәаанагара иҳәеит, дасу ахәшьара иҭеит. Сара сгәаанагара убас иоуп, нас аӡәы аибашьра диааит, ҳзыҳәа еибашьра дуӡӡоуп, Владислав Григори-иԥа. Уи ашьҭахь, нас, Сергеи Васил-иԥа иааны иҳауит азхаҵара. Убри ашьҭахь, ҳнапы еикәыршаны абра Закан ишиҳәаз еиԥш, абри иҳамоу ҳампыҵаӡаанӡа, ҳара-ҳара аиҿыхара ҳаҟәыҵны мҩакы ҳанықәымла, абра ишышәҳәаз еиԥш, ԥыхьагьы сҳәеит, уажәгьы сҳәоит, ҳџьабаақәа, аурыс иҳәоит еиԥш, это борьба с ветряными мельницами рҳәоит, ҳара-ҳара ҳаиҿагыланы егьызлам азыҳәа. Убыс иҟалеит уажәы, сара дсыдгыламзар ауаҩы, сара исҳәо дадгыламзар, абзиа иҳәаргьы саҿагылан ихәарҭаӡам сҳәоит. Уи ҳаҟәымҵра ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Хәыҷык аизыӡырҩра ҳагуп, аицәажәара ҳагуп. Ҳара ҳашмаҷу ала ҳхеидкылан, акы ҳаназкылымс, аԥыхьа ишысҳәаз еиԥш, абар зегьы шәгәаанагарагьы убриоуп, ҳара акы ԥхьаҟа цашьа ҳауӡом. Аӡә ԥхьа амарда укыдзар, ауаҩы ушьҭахьҟа дугәҭасны ухеигалар, ма аԥша уцхраар, уханагалоит, мамзаргьы уҵыхәа дацрыханы алада духаны укаижьуа уалагар, ани абри уаԥхьаҟа ишьҭоу аҩадарахь неишьа ауӡом. Иахьа убри ҳара чымазараны иҳалоуп. Уи аӡә ихала иакәӡам, зегьы еиԥшу ҳауп, сара еилыхны ани ихароуп, ара ихароуп, ҳара жәларк ҳауп, убри ҳаҟәыҵроуп. Ацәажәара аҭахуп. Абра нас, Ватикан ишыҟарҵо еиԥш, аиҿыхарақәа анроулак, убра иҩналоит зегьы, алҩа шкәакәа халаанӡа идәылҵӡом. Хаха-ԥшьаха итәазаргьы акы иазнеиуеит. Ҳаргьы ҳнеидтәалан иаҳзымӡбо акагь ҳамаӡам. Аибашьраан ҳажәҩахыр еидгылан ҳаицықәԥан ҳаиааизар, ҽазнык аибашьра ҟаҵатәума ҳара ҳаидгыларц азыҳәан? Ацәажәароуп иаҭаху, аихаҵгылароуп, аӡәы ииҳәо аӡәы иаҳароуп. Уаҳа ԥсыхәа ҳаураны иҟаӡам, ҳамаӡам ԥсыхәагь. Ҳаԥхьаҟа аныҳәа дышьҭоуп, аԥсуа жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит аныҳәа, игәырӷьо иаԥылаат, ҳнапы еикәыршаны аӡәкын ҳаԥыло Анцәа иҟаиҵаат, ҳџьабаа мыӡаат, абарҭ зыхьӡ ҳҳәақәо ауаа дуӡӡақәа, абарҭ адамра хыла иаҳмырсуа, абарҭ ззықәԥоз нагӡара уаат. Иахьа усҟангьы иҳәон, иара ара иҳахәамԥшит, аха ҳара аибашьра ҳаиааиргьы, аҭынч усура ҳазымиааир ауеит ҳәа абас иҳәон, убриоуп зегь раҳа ицәгьахо ҳәа иҳәон иара иаҵшьны. Иахьа убри ҳҭагылан ҳауп, аха ҳхы ҳаиааиртә Анцәа ҳҟаиҵаат. Ҭабуп. Раԥхьатәи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба убри аҩыза астандарт ҳирбеит, ахымҩаԥгашьа, иҟәыӷара, зегь рыла, нас аџьабаақәа, аус дзықәшәазгьы, Аԥсны зықәшәаз аус убри ишахәҭоу имҩаԥигеит, аибашьра дахаҵгылан, уи ишьҭахь президентрахь ицаз, ушьҭа егьа дыбзиазаргьы, Владислави иареи, ну, ҳихәаԥшуеит. Еиҿдырԥшуеит. Еиҿҳарԥшуеит. Нас сара ак сҳәарц исҭаху, Владислав иара иуникалтә, иара, нас, иара иҿы сеисбаз, акы даналацәажәоз, ажәлар рахь ихы рханы данцәажәоз, уи аԥхьатәи аԥеиԥш далацәажәон. Ишьҭанеиуаз Аԥсны ахадацәа егьа аџьабаа рбазаргьы, егьа абзиара ҟарҵазар, урҭ иахьатәи апроблемақәа рыӡбара иаҿын, как-то убри, нас, уигьы ӡбатәын, уи, нас, еилкаауп, аха аԥхьаҟа ауаа раԥхьатәи рԥеиԥш ирдурбалар, ажәлар еиҳа ргәы шьҭнахуеит. Владислав бзиа дзаҳбаз убри азын акәхап са стәала, аԥхьатәи аԥеиԥш ҳирбон, убри аԥхьатәи аԥеиԥш аргыларагь даҿын. Аибашьра ҟалаанӡагьы, аибашьра анцоз, аибашьра ашьҭахьгьы. Сара хаҭала абри аԥсуа ҳәынҭқарра иахагылоу зегьы гәаҳәара сымоуп. Рџьабаақәа рацәоуп, уажәы абри уӡбароуп ари, аха раԥхьатәи ргәы иҭоу ажәлар рарҳәар, ажәларгьы еиҳа ирыдгылоит, еиҳа нас даргьы маншәалахоит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, акыр иаԥсоу аветеранцәа, асааҭк инарзынаԥшуа ицоз ҳаиҿцәажәараҿы зыӡбахә ҳҳәаз, еиҭаҳҳәаз акыр ирацәоуп. Иара аиааира ду, ҳа ҳзы иааира ду амш аламҭалазы ишәыдысныҳәалар сҭахуп хаҭа-хаҭала ари аныҳәа ду. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, шәџьабаа бзабааны шәаԥхьаҟа ишәԥылааит, шәыззықәԥозгьы нагӡара иуны иҟалааит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәахьҳахәаԥшуаз, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.